Бетховен ӕмӕ Прокофьевы музыкӕйӕ байгом Мариинаг театры филиалы ног сезон. Ӕхсызгон ма уый у, ӕмӕ уыцы бон йӕ юбилей сбӕрӕг кодта Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт архайӕг дирижер Баскаты Хъазыбег. Ӕнусырдӕгӕй фылдӕр кусы паддзахадон симфонион оркестры. Курдиатджын дирижеры юбилей бабӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Тыхджын къухӕмдзӕгъдӕй сӕмбӕлдысты зындгонд ирон дирижер Баскаты Хъазыбегыл. Йӕ 80 азы юбилей сбӕрӕг кӕнынмӕ ӕрӕмбырд бирӕ адӕм. Мариинаг театры сценӕйыл дирижеры схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Сегодня мне хочется от всей души. Зӕрдиагӕй мӕ фӕнды мӕхи ӕмӕ ме мкусджыты номӕй раарфӕ кӕнын Баскаты Хъазыбегӕн йӕ юбилейы фӕдыл. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ног ӕнтыстытӕ. Иумӕ фӕкуыстам куыд филармонийы, афтӕ оперӕ ӕмӕ балеты театры дӕр. Паддзахадон симфонион оркестры Баскаты Хъазыбег дирижерӕй кусы 1980 азӕй нырмӕ. Йе сфӕлдыстадон къӕбиц хъӕздыг у цымыдисаг куыстытӕй. Йӕ ӕгӕрон курдиат равдыста алыхуызон жанрты. Доницетти ӕмӕ Рахманиновы оперӕтӕ. Уыимӕ ма сывӕллӕтты спектакльтӕ. Дирижер куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ царды ӕнӕ музыкӕйӕ нал уыны. Закончил после Консерваторийы каст куы фӕдӕн, уӕд сыздӕхтӕн мӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Райдыдтон кусын оркестримӕ. Нӕ концертимӕ ӕрзылдыстӕм Уӕрӕсейы горӕттыл. Уыдыстӕм Беларусь ӕмӕ Хъырымы дӕр. Уӕдӕ Цӕгат Кавказы дӕр концерттӕ лӕвӕрдтам. Кадджын уавӕры байгом кодтой театры ног сезон дӕр. Бацӕттӕ кодтой Прокофьев ӕмӕ Бетховены музыкӕтӕ. Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры ног сезон ӕнтыстджынӕй байгом. Уӕдӕ бӕркадджын ӕмӕ цымыдисаг кӕй уыдзӕн, уый дӕр дызӕрдыггаг нӕу. Ӕппӕт дунейы музыканттӕ саккаг кӕндзысты ацы аивадӕн аргъгӕнджыты зӕрдӕтӕ балхӕнынӕн. Калоты Дзерассӕ, Дзагуырты Батрадз, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.